BC kum zaruk hrawnghrang ah hin Rome chan lio zongah nun awk ai tlak ti lomi thahnak ca ding an rak hman ve. Asia kan Bawipa Jesuh Khrih hi zei sualnak hmanh nei ṭung lo. Zeiruangah Jesuh Khrih cu sualnak pakhat hmanh a kop lomi cu an thah ni? Nun awk ai tlak hnga lo maw? Khuaruahhar si ko. Bawipa Jesuh Khrih hi a sual an kawl lengmang ahohmanh in hmu bak lo. Asinain an thah ṭhiamṭhiam. Matthai ngan 26 a hme 59 kan zoh tikah cun Jesuh an tlaih zan ah khan Judah biaceihnak sang bik Sanhedrin timi biaceihnak zungpi ah khan an chuahpi. A sualnak an hmu bak lo. Biaceihnak zung sangpi ah bia an ceih i a sualnak an hmu lo. Asinain an thah ṭhiamṭhiam. Khuaruahhar a si. Good Friday ni tuchun bantuk ni zong ah hin Jesuh cu Rom biaceihtu Pilate sinah khan an kalpi i Pilate nih voi thum tiang a sualnak a hmu bak lo. Luke a ngan 23 a hme 22 ah a sualnak a hmu lo. Asinain a luat hlei lo. Khuaruahhar taktak si. Luke a ngan 23 a hme pasarih 14 kan rak lak a tawinak kan chim si ahcun Rom biaceihnak hmun ah Jesuh kha Rom biaceihtu Herod zong nih khan a sualnak a hmu ṭhiamṭhiam lo. Khuaruahhar ko. Herod le Pilate hi Jesuh thahnak ding khua an khan lengmang ruangah ai rem lo bak mi ai hua bak mi kha an i rem ti si cu. Remnak bawi. Pathian le minung ai rem kho ti lomi a kan remtertu a si caah. Pilate le Herod cu eh Pilate le si Herod hihi ai hua bak mi an si nain Jesuh thahnak ding khua an khannak ah an i rem ti si. Makha a Bible cang kha ka van ka van hmu deuh lo mu ka rel tawn lengmang mi si. Le ka zawn an ka rak i ṭial lo. A tawinak in ka chim lai tangle chim ding a tampi caah. Hika zong ah hin zeidah um ti si ahcun Jesuh a sual lonak tette pali Matthai ngan 27 a me pathum ah kan hmuhmi cu leirawitu Judah Iskariot nih khan Jesuh a leitu Judah nih khan Jesuh cu thah awkah sual an phawt ti kha a hngalh tikah a sual lo kha ah sorry a sualnak kha aa ngaihchih i ngun tangka 30 kha aa lak i tlangbawi upa pawl le Judah upa pawl kha a va pek hna. Jesuh a sual lo kha a theih. Amah sualnak tu kha a ngaihchih cikcek i tangka 30 in a rak zuarmi kha tangka 30 kha a va pek ṭhan hna. Hika zawn ah hin palinak ah cun a sual lomi thahnak ka phakter kha ka sual tiah a ti. Sihmanhsehlaw annih nih cun an rak thawh i cucu kan zeidah a poi? Nangmah nih naa tuah ningin vaa tuah ko ngat an rak khirh diam. Judah Iskariot bak nih Jesuh a sual lo ti a hmuh bak. Cu hnu ah Pilate nupi zong nih khan Matthai ngan 27 a hme ah Pilate a zung chung khan i a zung ṭhan a zung khan chung a ṭhut lioah a nupi nih bia a cah. Pilate cu biaceihnak khaan chung i a ṭhut lioah khan a nupi nih bia a cah i kha mipa sualnak zeihmanh a tuah lomi pa kha zeitihmanh an rak ti hlah. Zeicahtiah zanzan ah zanzan ka mang ka mang in khapa ruangah khan sifahnak tampi ka in rak tawng hlah. Biaceihtu a lianngan tukmi Pilate nupi nih rak tawng hlah, sualnak a ngei lomi pa kha ti. Judah Iskariot zong nih sualnak ngei lo ti. Luke a ngan chom Luke a ngan 23 relnak 41 ah sihmanhsehlaw kannih ca i biakhiahnak cu atu ah an van kan chim lengmang mi kha an tuahmi a hmaanmi a si. Zeicahtiah kan tuahmi ruangah khan ruangah kan hmuh awk hnga a simi kha kan hmuh. Sihmanhsehlaw anih hi cu ṭhatlonak zeihmanh a tuah lo ti. Vailamtah cungah pathum an thlai nai cavok lei kam pa nih khan cun anih cu sualnak zeihmanh a tuah lomi si. Nang le kei ka kan thlainak cu Jerusalem keng damiah kan sual ruangah bia kan ceih. Anih cu a thiangmi si, sualnak ngei lomi si ti. Lu a ngan 23 relnak 47 zong ah khan amah a thattu ralbawipa nih khuaruahhar thil a tlungmi vialte kha a hmuh tikah hi pa hi sual a sual hrimhrim lo ti a ti ti. Amah a thattu ralbawipa bak nih a siazi an thah ne, a luat khawh ṭung lo. Zeiruang dah si ti ahcun prophet vialte nan rak chimmi amah nih vawlei rat chan nanmah kanmah a sualmi vialte vancung kainak ding lam zeihmanh um ti lo caah minung le Pathian ai huami remtertu dingah a rami si caah a luat kho hlei lo. Johan a ngan pakhat a me 29 a thaizing ah Johan nih cun Jesuh cu a sin i a rat kha a hmuh i zohhmanh u, Pathian tuufa, vawlei sualnak a kalpitu khi ti. Evi le Adam cithlah simi vialte kan sualnak vialte zeiti hmanh in kanmah tein vancung ah kainak lam um ti lo. Jesuh nih vailamtah cungah remnak a ser lan lo cu kan kal kho ti lo. Vawlei sualnak vialte kalpitu khi remnak sertu bawi khi ti si. Nan sualnak kan sualnak vialte hi dakaw Bawipa Jesuh Khrih nih amah a tak cungah a liang cungah an khinh i vailamtah cung cross a kalpi dih cu. A tangah van chim ṭhanmi cu Peter kuat khatnak a ngan pahnih hme 24 ah Khrih nih a pum hrimhrim in kan sualnak cu vailamtah cungah khan a kalpi i cucaah kannih cu sualnak ah khan kan thi cang i dinnak ah khan kan nung cang, aman kan dam cang. Jesuh Khrih nih a pum hrim in Adam cithlah a simi vialte kan sualnak vialte a pum in vailamtah cungah kalpi dih i Jesuh Khrih an thahnak ah khan kan sualnak vialte tha chih cang i kan nih misual kan miding ah Pathian nih a kan cohlan i aman kan dam cang ti. Khoika dah kan dam? Pathian thinlung ah kan dam. A zummi paoh Pathian lung thinlung chungmi dam kan si. Zu phiat ta, kuak phiat ta ti si lo. Nizan ti ni ah misual ka si, lai nawng ka si, nu le va sualnak ka tuah ti si lo. Van zum amah belte Johan kuatkhatnak a ngan panga a hme pahra Pathian Fapa Jesuh Khrih a zummi paoh nih a lung chungah Pathian nih tette khannak bia a ngei ti. Laimi vialte nih kan zum kan ti kan kai lai maw? Kai hlah. Zumhnak hmaan lo thluak zumh a tam tuk. Zumhnak hmaan taktak cu a lung chungah Pathian nih tette khannak bia a ngei ti cu vancung kainak ding ah a za cang. Va ṭah, va lam, vai teng, va view hau lo. Kha cu chim ding a tam. Zei he lai lo ti si ahcun vawleicung sualnak vialte a kalpitu khi tiah a cungah khan Johan a ngan pakhat hme 29 ka rel. Jesuh nih a pum rim in vawleicung sualnak vialte a kalpi timi ka rel ṭhan. Khakha thisen rianṭuannak phunli kan cawn ah hin ka chim tawn i Leviticus a ngan 16 a me pakul ahcun hika zawn ah hin Aaron nih hin a kut pahnih in meheh lu cungah a chuan i Israel mi vialte an ṭhatlonak vialte, an phungbuarnak vialte le an sualnak vialte kha a lu cungah cun a phuan hna ti. Meheh kan ren i Aaron nih a lu cungah tin a tlaih, a tuah. Maw Pathian Bawipa, Israel mi vialte kan sualnak hi phundang in chim si ahcun Israel mi vawlei cung ke a ummi vialte sualnak kha hi meheh lu cungah tla dih ko seh tiah ti. Cucu timhcia te ummi mipa pakhat nih khan cu meheh cu a tlaih i cuticun Aaron nih thlacam hnuah mipa nih cun ramlak ah a hruai khin ramlak ah va thlah. Khakha hlan lio raithawi ning si. Israel mi sualnak vialte kha meheh lu cungah chuan si a kalpi dih tikah Israel miphun vialte an thiang dih. Vawleicung sualnak kalpi dih tu khi kha asile kan chikat ten kan va kal ṭhan lai. A tanglei ka peh ṭhan te lai. Hika zawn ah hin Mathai ngan 27 a hmilei khua kan hmuhmi cu Mathai ngan 17 amah Mathai ngan 27 a hme 22 in mu. Pilate nih cun Khrih timi Jesuh cu zeitindah ka tuah kun lai tiah a hal hna. Annih nih vailam ah khenh chih ko tiah an leh. Sihmanhsehlaw Pilate nih cun Zei sualnak dah a tuah tiah a vun hal hna. Cu tikah fakpi in an au ciammam i vailam ah khenh chih ko tiah an ti. An leh khawhmi cu vailam ah khenh chih ko ti lawng si ko. Palm Sunday i tumna pha a rak dongtu vialte kha amah thattu ding an i tel dih ṭhan an zat in. Pilate nih Khrih timi Jesuh cu zeitindah ka tuah lai? A sualnak ka hmuh ṭung lo. Vailam ah khin chih ko ti an leh. Sihmanhsehlaw Pilate nih zei sualnak dah tuah tiah vun hal hna. Khi tikah fakpi in an au ciammam vailam ah khin chih ko an ti. Pilate nih cuti ti lengmang cu zeihmanh san a tlai ti lo i mi zapi nih na nawhnak lam an chuahter lai ti kha hmuh tikah ti kha ai lak i ti mi zapi hmai a kut ai ṭawl ti. Atu bantukin nelrawn khat lakin Jesuh thahnak ding khua khangmi vialte kha kha hna ma kan ti ai lak i hi mi sual lo pa sualnak nei lo pa thihnak kongah kei cu ka thiang bak tiah kut ai ṭawl. A tang i ummi mipi vialte nih zei an ti? 25 nak ah mi zapi nih cun an dihlak in hi pa thahnak ruang i dantatnak cu kanmah le kan tefa hna cu a tlung ko seh an au ve. Jesuh hi na thahnak thahnak ruang i chiatserhnak cu kan cungah tlung ko seh an ti. Pathian nih a cin kan piak hna a philh lo. Na ka nai ralring lai. Bia ṭhalo chimmi cu mi vanchia nan si. Bia ṭha chim pengmi cu mi thluachuak nan si. Hika kan cawn te ko lai ma kha thaizing kip tu le. Ma cu nika ah hin Barnabas tu kha an thlah piak i Jesuh cu misual kut ah thah ding a pek hna. Tawi tein ka van pial ta hmanh lai. Israel mi hi Jesuh Khrih an thah hnun zeitik hmanh an lam a tluang bal ti lo. Pathian biakam a tlin lai lo cu a tluang bal ti lai lo tik hmanh ah. Tluang ti lo. Harsatnak an tong zungzal ko. Tong zungzal ko. Israel ram mi pawl khi. Nizan ah ka chim cang kha. Hitler pakhat man nih 6 million a thah hna. A luan ciami kum 60 hrawng hrang khan Europe ram ah khin Jew mi 11 million an um ti si. Hitler nih vawleipi ana ka ting dih lai, ka thah dih hna lai. Uknak keimah nih ka tlaih dih lai ti. A ralkap a thlah ciammam hna i tam tuk a thah hna sihmanhsehlaw vawleicung ram ṭhawngṭhawng an i bawm i an zuan hnu an tei bak lo. Asinain a thahmi hna an tam tuk tikah khuasik lio si. A ralkap pawl kha rak khuasik nih tam tuk a thah hna. American ralkap ṭhawng le ram dang pawl an van rat tikah an van tei ṭhan. Amah tu cu zaam i a thihnak hmanh an thei lo. Cu ralpi a dih tikah cu kong cu van chim ahcun a hmun an thahnak zong ka va zoh dih. Pakhat hmanh ngan tim hna lo. A thah hna. Cu ralpi a dih tikah minung an van rel ṭhan hna i 5 million lawng an tang. 6 million cu ting 60. Bawipa nih bawm hna maw? Nemam bawm hna hlah e. Bawm duh nai sai hna lo. Hi lawng si lo. Judah mi Israel miphun nih Syria miphun nih rel cawk lo a thah hna zong Bawipa nih bawm nemam hna lo. Ral chung hna luhpi chap. Cei cek tin ral an thuat ko hna. Bawipa nih bawm duh hna lo. Zeiruangah an sual tuk. Bawipa nawl ngai lo. An sual dah an i ngaihchih an mitthli tlak hi an i rawl an ul bak ah Bawipa nih zuan hnawh hna i an ral vialte mei kang kang piak dih hna. A tam tuk Bible a rel cawk lo si. Khat khan Pathian nih chinchiah pek hna an cei cikcek. Bawipa Jesuh Khrih cu cuticun an chanh i a angki in an puan an i thleh an thleh. Phe bantuk in an tuah a lu cungah hling an chun rih. An nam chih rih a pil rih a thi a luang thluahmah. Jerusalem in tual ah an hren. Cawtum hren an hren. Voi 40 a keng ah an tuk. Nang voi khat tal nin tu bal maw? A lu an hual lo, ke an hual lo. Man cik cik te an tuk. Cawtum tuk in an tuk cu. Kan Bawipa Jesuh Khrih vailamtah cu an cin hlan ah a tuar tuk si. Hi ka kha kan van chim lan te ah Luka ngan 23 a me 33 in nan rel lengmang mi kha atu i kan van rel lengmang mi kha. Cun luru an timi hmun kha a phak tikah Jesuh cu vailamtah cung khan an khenh chih. Misual pahnih hna zong an khenh chih ve hna. A ke lei ummi pa an thlami pa nih khan ziah Pathian fapa Messiah cu na si ne lo maw? Nangmah zong van i kham lo pei kan in zumh lai cu. Nangmah le nangmah mai kham kho lomi cu an ti cu kha. A hmu thiam ve lomi ca cun hruh cikcek. Sihmanhsehlaw Cawlei kam mi pa nih tu nih khan cun A dang pakhat nih khan a mawhchiat i Pathian na ṭih lo maw? Hika hin cun biaceihnak aa khatmi toi ah kan um, sihmanhsehlaw kannih ca biakhiahnak cu an tuahmi cu a hmaanmi a si. Zeicahtiah kan tuahmi ruangah khan kan hmuh awk simi kha kan hmuh. Sihmanhsehlaw anih hi cu ṭhatlonak zeihmanh a tuah lo tiah a ti. Jesuh nih aa thawh i salah salah cun Jesuh cu a thawh i Jesuh siangpahrang in rat tikah ka phil te hlah mu ti. Cavol lei kami gangster pa misual tukmi pa nih khan siangpahrang in rat tikah ka philh te hlah mu ti. Cu hlan ah zeiti kha sualnak a tuah lomi pa si pa ti. Jesuh nih cu bia cu a thih hlan te a van theih tikah mah hi philh hlah. Jesuh nih cun mah hi philh hlah kan chimh a ti. Nihin ah paradis ah kan i tong lai keimah he kan um ṭi lai. Amak tuk kha zuphiat ta hau maw kuak phiat ta hau maw biakinn hmanh a kal man lo hi. A thi lai bak ah Jesuh a zumh i nihin ah paradis ah kan i tong lai ti bak cu. Vancung kai hi olte ko nain a har zong har bak mi cu. Ke lei kam pa kha cu ti kho bak lo, zum bak lo. Caval lei kam mi pa nih khan a zumh bak. Vancung ah paradis ah kan i tong lai ti. Vawlei cung a van ṭha mi vialte a van ṭha bik si lai. Biakinn zong phan bak a zumh bak vancung kai. Laimi hi Pathian kan zum kan ti. Vancung ah kai lo ding an tampi ko lai ka zumh ko. Kan hawipa pakhat zong ka piangthar bak ti zua ding peng. Na piangthar lo ee ka ti a thin hang. Nangmah lawng maw mi piangthar nai rel ti. Pathian rian ka ṭuan hlan ah si. 2002 ah khan si cu. American ah. Anih leiba tampi nei, susi tunak ah ai thil a tonmi tam tuk. Cu hnu ah cun a nupi le fale an phan ding an si, inn a ban hlan, motorka ban an cawk, cu hnu ah zeidah si, setṭi a cawk rih. A straight tuk cang. Bill kong ah lungre thei tuk, zu ding thluahmah cang. Zu ding deuhdeuh, bill a pe kho lo deuhdeuh. A nupi le fale an hong phan. A nupi rian ṭuan i a hong lawi bak ah nam hi can bak in a thin ah a ṭhut ko ka ni. Sawh. A nupi a ṭa le sinah a nupi kha ai lang. A ka sawh ah khan a fa ka thei man lo te. Asinain a ka sawh ah khan hitin a merh caah khin ka chung thin vialte a khoi dih. Ka thi hlan a fak tuk ka celh lo e ti. Cu pa zong cu ka piangthar ve ti. A piangthar nai sai lo. A nupi pe tha cu. Cucu palik nih a liang le thong an tlak. Kum 30 thong an pek. Sihmanhsehlaw chunzan an rel piak i thong chungah va piangthar diam ai. Thong i phan hlah ning lo hel ah ka tla hnga ti ma nih. Kum 18 an thlak hnu ah palek nih an chuah i Kawlram ah kuat ding si Kawlram cozah nih an lehkhan lo caah India lei passport rami si India ram an kuat. Atu cu khua am cang. Kei chim duhmi cu tazacuai zong zei rel lomi, fir zong zei rel lomi, lainawng mi zong nih Pathian ka zum kan ti kan kai bal la lo. Na zumh ning taktak a hmaan ma hmaan lo. Cucu amah nih khan ka piangthar ve ti. Kha bantuk pawl kha chim ding a tam tuk. American ah pei Bible siang man a kaimi nu nih a vapa nam in voi 30 reng lo sawh kha thi khi te. Za Ṭial Lian Thang nih a chimmi cu kan i chuak ngai cu. Chumbawi ti le hawi ka ti. Laimi a tomtom hi an tla ti la ti. Zirunga ka ti le. Satan nih nan piangthar ko a ti hna an i zumh viar ti. An piangthar nai sai lo ti. Ka piangthar ti ṭung. Khuazei zawn man i piangtharnak hmuh khawh si lomi. Horkhol tuah zong ai lawm pengmi, biakinn phak lo zong ai lawm pengmi, zudin kuak zuk zong ai lawm pengmi, Bible carel lo zong ai lawm pengmi, zeiruang hla vok rawl khi vok nih ei. Vok a si ruang ma vok rawl khi ei maw, vok rawl a si ruang dah vok nih ei. Vok a si ruang ah vok rawl ei caw, hell tla ding mi nih cun aw, hell tlak ding ding thil tuah dawh kan i lawmhnak cem a si cu. Pumh lo Bible carel lo duh paoh um khi kan i nuam ko cu. Zeiruangah hell tla ding mi na si fam cu. Vancung a kai ding mi cu bantuk kan i nuam bal lo. Khakha a tanglei ah khin herh ahcun kan peh ti lai. Jesuh Khrih cu vailamtah cu an khin ruangmang ai. Hika zawn ah hin siapa nih van a van chim bantuk khan a pakhatnak ah vawleipi hi a mui dih a ti. Matha Marka ngan hlei nga relnak 33 ah Marka ngan hlei nga relnak 33 vawleipi hi a mui dih te. Nazi pathum chung a mui ti. Kan Pathian hi khuaruahhar Pathian. Vancung ah khin amah bantuk an um lo, vawlei amah bantuk an um lo. Jesuh Khrih a zummi cu mi thluachuak taktak kan si. Vawleipi a mui dih ee. Van ruat hmanh, Jesuh Khrih luruh mun timi an thahnak hmun i an thah lio vawleipi a mui dih ti. Zan khat te nazi pakhat te mui hmanh a kalnak an hmuh ṭung lai lo, a mui dih ti cu. A pahnihnak ah cun vawlei ai hnin a ti. Pathian nih vawlei bak a hninh ti ko cu. Mathai ngan 27 relnak 51 ah a hninh bak ti Pathian nih. Khuaruahhar taktak si cu. Lung kha an i cheu ti. Mathai ngan 27 relnak 51 ah khan. Lung amah te um bak mi khi Jesuh vailamtah kan khinh sinak bak ah ai cheu a ti cu tuk. Khuaruahhar Pathian na zum maw? A palinak ah cun atu biakinn puanzar kha a lu na taw tiang ai cheu a ti. Bible hrilhfiah nih a ṭial ning ahcun hi puanzar pi hi cawleng pakhat phur ti si. Namte ah i cheu khawh lawngmi cheu khawh simi kha a lu na taw tiang ai cheu dih ti cu. Khuaruahhar tak si cu. Miphun thleidannak vialte ai cheu dih ti si. Nu le pa ai cheu dih si. Hlan lio nu pawl an an thlanglam tuk hna. E tuchan ah hin a cheu cu Bible siang kainak nih nei ko nu pastor tuan duh lo mi um nan ni nu nu kan nu le num hi o kan ni kan pastor zong nu si ve cu siama su hliang kha aho an pal ti si loin Bible siang kainak nih khan nei ko Paul nih nu cu Cawnpiaktu si loin a cawngtu si hna seh ti ka duh a timi kha fak piin an i tlaih. Thei an duhmi cu inn ah an vale hal hna seh timi an i tlaih. Kei nih ka timi cu aw si e. Kha lio chan ah kha lio hoi in rak chim le tuak u law tu chan ah kan nu le pawl hi an cawng tuk cang le an awng dih cang an mak tuk an thiam tuk cang ka ti. Rawl an ul tuk fawl, thlarau an khat fawl, cawnpiak an thiam tuk cang. Pa he a kan tei tuk cang ca khana pawl kha tanga thu ko lo nu nih kan in cawn eh pa nih kan in cawnpiak hna la ti nga lo te cawnpiaktu sin za ve cang eh ka ti. Edile a thawngtha ka chim ah khan pulpit cungah nazi pahnih te na phung kan chim tawn pakhat a cheu kan chim te kan i palmi um tawn cu aw. Khakha atu ka chimmi kha ka chim sual tikah nu hi cawnpiaktu saza thiammi an tam tuk an cawnnak sang tuk cang. Pa kan teitu an tam tuk cang cahin cawnpiaktu si ding an awng tuk an qualify tuk cang timi kha ka chim ai. Ka van pehmi ṭha lo ngaimi cu nupi lo zong an um khawh ṭung lo tiah ka ti sual. Khan ka peh ṭhanmi cu nu lo zong an um kho lo ka ti sual cang cu kha. Ka hmur kha ka control ti lo tikah kan nu nih a rak ngeih ka chim lio rak ngeih dih cu. Ka lawi bak ah phone van ka chawnh tu chu tu na phung chim cu ah nai pal ning fak tuk ti ka lau bak zei kai pal ka ti. Zia nu lo in um kho tung lo na ti cu. Ah Bawipa zong nih ka ngaithiam Hopo nih ka ngaithiam nangmah zong nih ngaithiam kai ral ding cang lai ka ti. Khakha biadang pi ka van pial le mu ah a caan um ko ca khan ka van pial sual mi ka ngaithiam lo. Hika zawn ah hin a chim ṭhan mi cu thlan kha an i hung a ti. Jerusalem ah Pathian mi hna a thimi vialte khi thlan khi an i hung ti cu. Keimah nih ka ti maw? No, Bible nih ti ko cu te hi. Mathai ngan 27 relnak 52 ah thlan an i hung ti cu. Zumh har ko lo maw? Ah. Liberal deuh pawl nih khin cun mu ngapi nih zawn ah a dolh timi kha an zum lo ti si. Kan pa mithi Billy Graham nih khan cun ziah Pathian bia pei si cu. Kei nih cun a ti. Jonah nih ngapi a dolh ti hmanh ah ka zumh la ti si tuk hmanh. Pathian a zum bak mi nih cun kha Billy Graham mi sawsawh si ṭung lo. Thla camnak khu zong a dak dih mi pa vawleicung minthang kan pa pei si cu. Hika zong ah thla an hung ti cu. Pathian mi hna a thimi hna kha tampi an tho i khua chungah an i chawh kan hmuh hna ti cu. Na zum maw? A mak tuk hi aw. Kei cu ka zumh dih bak. Pathian mi rak thi ciami na ka thlan ah hung i an i tho ciammam i khua chungah an run i ni chaw kan hmuh hna. A va mak ve. Cun ralkap amah a thattu pawl nih khan hi pa hi Pathian fapa a si hrimhrim ko tiah tette in khan ṭhan. Matthai ngan 27 54 nak ah relnak 54 khuaruahhar thil a ummi vialte an van hmuh tikah Pathian fa an rak zum bak lomi kha Pathian fa a si hrimhrim ko an ti ṭhan. Cu hnu ah hika zawn ah hin kan Bawipa Jesuh nih vailamtah cung in a pa kan nawlpiak ṭhan. An kan chimh tawnmi cu vailamtah cung i kan Pathian au thawng aunak pasarih an ti. Ka pa an sualnak ngaithiam hna. An tuahmi zei si ti awk an hngal lo ti. Na fapa an ka thah cuahmah an ka denmi. Ka lu ka tak hual lo man cicek an ka tukmi a sullam an thei lo ngaithiam hna ti. A nawl. A kan nawlpiak. A pahnihnak ah cun nihin ah tunai kan van relmi kha paradis ah keimah he na um lai. Luka ngan 23 relnak 43 ah Jesuh vailamtah cungah aw te kha an chimmi si. Hika zong ah hin ka nu khaka khan na fapa um kha na dawt na zultu um kha na nu um kha ti an ti. Cu nak cun lamkaltu pawl nih khan Jesuh nu cu an lak i a sinah an umter ti. Hika zongah kan hmuh ṭhanmi cu zeidah a si ti si ahcun ka pa ka pa zeicahdah na ka kalta hi cu aho paoh nih nan theihmi kha si a si dih ko nak khan ai pehtlaimi si ka van thim a hong au ṭhan ti si a panganak ah cun ka ti hal ti an tuk an den a thi chuakmi tam tuk tik a celh bak lo ka ti hal tuk ee a tuar tuk a tuar tuk a sual ruangah si lo nangmah le keimah pa hell ah mel chung kan tlaknak ding ca pei tuarmi si ko cu na ral ṭha hlah na fanu a piangthar cang maw na va na fapa na nupi nan piangthar cang maw tuchun cawnpiaknak zei rel lo cu chup ling hel tlak si ko lai a tawinak in si ko seh ka pa na kut chungah ka thlarau ka chiah Luke a ngan 23 rilak 46 ah cu hnu ah a tawinak tein chim ka duh caah aa lim cang a ti Johan a ngan 19 me 30 ah zeidah ai lim ti vulei cung minung vialte nangmah muisam keng in a sermi hna vialte hell a tla dingmi vialte vancung kainak ding ah hin anmah tuahsernak pakhat hmanh hau loin ka lim dih cang ee Nanmah kanmah tuah hau lo ding in amah nih a lim cangmi van zumh te lawnglawng tang cang nang le kei rian cu ka lim dih cang ee tiah ti. Cucaah cu nika zong ah hin cucu amah sual ruangah si lo i kanmah sual ruangah sinak kong kha nan rel lengmang mi te ka van rel ṭhan lai. Sihmanhsehlaw hma in cu kan sual ruangah a si. Tuknak a huah cu kan ṭhat lo ruangah a rak si. A inmi dantatnak in luatnak kan hmu i an tuknak vual in damnak kan hmu. Isaiah 53 relnak panga in kan zoh tikah a ke ah thir an khenh, a kut ah thir an khenh, na kut dong pakhat te ah thir a lu hmanh na celh lo, breakfast na ei manh lo hmanh na celh lo, straight pakhat hmanh na celh lo. Patlang tlang Rom ralkap pawl nih an hak ah fei lian in phu ti an suk ti le thi ka na chuak ti. Amah sual ruang a si lo. Nanmah le kanmah hi hell kan tlak dingmi luatnak ca ding a tuak lo. Hell timi na thei ko lo ma? Na i tikah nai hngilh. Nai hngilh i na takpum cu ai hngilh. Na thlarau kha kawm tangah ma lu maw harsatnak ton tikah na cel lo na hrum na ai. Kha bantuk khan kan taksa i vawlei ah phum a si lai, kan thlarau nih a fil te lai. Ka ṭhawng pah ve ti ngah lo, thluak chuah ngah lo. Khamhnak tlamtling a hmu lomi cu na thlarau nih a tuar te dingmi khi mifim mi cu aw, Bawipa a ṭihmi cu aw, nun lio nakin thih hnu kong an ruat deuh cu. Zeiruangah? Nun lio cu a tawi tuk hin cu. Kum 70 kum 80 lawng pei cu kan van thi bak in zungzal whole life ai thok cang lai cu teh. Ka fanu a kai lai maw, ka fapa kai lai maw, ka nupi kai lai maw? Cu men ruah cu. Zeitluk na rum zong na thi ti lai. Kannih cu kan dihlak in a tlaumi tuu bantuk kan si. Kan duhnak cio poah khan kan rak kal. Cucaah dantatnak cu Bawipa nih amah cung tu ah khan a tlunter i cu dantatnak cu kanmah tu nih kan rak in awk a simi kha a rak si ti cu. Kan sualnak ruang i kanmah nih kan in dingmi vialte kha Jesuh Khrih nih sualnak pakhat hmanh a nei lomi pa nih amah cungah a tlunter dih. taktakmi si. Kan sual leiba vialte kan champiak dih. Nizan ah sual leiba chamnak kong tlawmpal te ka chim. Phundang in ka chim tawnmi cu Bawipa Jesuh Khrih nih Pathian nih a fapa Jesuh Khrih in kan sualnak vialte vailamtah cungah a thisen a kan tlanh. Keimah ka tlanval lio ka sual ngai cu mu. Pakhat te mu thisen rianṭuannak kong chim ka duhmi cu ka tlanval lio ka rak sual ngai i Thantlang ah sianginn a kaimi pa pakhat khuateleng rami um a rak sual tuk i velh hi rawl einak in ka huam deuh ti cu a sual tukmi cu keimah nih ka theih kha kannih cu a phoih in kan um i homan nih kan celh lo zu kan ding i karate kan cawng boxing thong kan cawng zing nai kuzi kan cawng hna kan sual tuk cu cu pa cu hong chuak cang lai ti ka khin ka theih cang zeitluk in tla velh a huam ti cun thingtan bak hi a naupa kenter peng khulak ai chawh zong ah hin aw pum tha cu kei nih ka theih cang i ka hawile pahnih kai sawm hna a rak chuah bak kan bawh kan bawi kan zul i an ka zuan hnawh lai ti theih ve zeihlan cem ah thingtan ai ken mi paw khan ke ka dir ka hawipa nih a van auh tikah cun a hnu lei na sam in teng kei nih thingtan in voi hlei kua ka tuk thi bak ko a kiak dih a thlek dih a thaw cu chuah nain a cawl kho ti lo an rak tuk tikah nu pawl an rak tuk tikah kan palek pawl an rai palek tampi an rak rai kan zaam cucu tangriat kan cawn lio a si zei te man in siangna kai ngam ding kan si palek nih tlaih mungzu kuat ding kan si kan pa le vialte cu an i sawm hna i an va len hna tikah an duh lai sai lo Nanmah hi hi tluk kan fa kan nau a kiak dih a man dih mi hi zei ruang ah dah hi bantuk na kan len ti an thinhang tuk. A voi hnihnak ah tangka tampi an vel an duh lo. A voi thumnak ah cun vok sumruk bak an i tlaih. Sumruk pi cu an va hruai i an thah i sathi an va lonh hna. Cu hnu ah an thinlung a dam ciammam i nan fale vialte rak tlung cang hna seh, siang kai cang hna seh, kan tlai ti hna lai lo ti cu. Pathian nih hin aw kha kannih cu sualnak lawng kan tuah. Lava in thla hnih thla thum kan um cu an i rem an i rem khawh hlan lo hi. Lava le kuang vialte kan boh dih, thlam vialte kan boh dih. Ruangah rawl kan kawl cang cu. Kan tlung kho ti lo. Kannih cu sualnak kan tuah. Cun kan pale pawl nih khan vok thau sum ruk in remnak an ser tikah vok thau pi cu kan velmi hna chung nih an hmuh tikah an thinlung a dam i kannih cu sualnak tuahmi lawng kan si caw. Cu bantuk cun Bawipa Pathian nih hin vailamtah cungah a fapa Jesuh Khrih a kan thahpiak i nangmah le keimah sualnak hi zoh tuah selaw minung pakhat zong vancung kan kai kho lai lo. Hika pastor pathum le keimah zong kan kai lai lo. Hi ruangah kan sual lamang ve mi cu thinlung sual kan nei, tuah lo sual kan nei, zeidah kan nei lengmang cu. A thisen a van zoh bak a thin dam ko cu tuak man. Kha zong ah khan vok thau pi an van zoh tikah an thin a dam. Nanmah tein vancung kan kai kho lo. Jesuh Khrih thisen a luangmi cu keimah sual thiannak ca hla kan sak zungzal. Vailamtah cungah Khrih Jesuh thihnak cu keimah thihnak ti kan zumh bak ah khin vancung kai ding ka si. Cunglei ṭhawnnak kong cu kan cawn ṭhan ti lai. Bawipa nih hin Lanhtak puai kong zong nan thei ko cu te. Khakha ka chim deuh hlan tiah Israel mi hna cu ramcar chung an um lio khan an zai tuk cang i Moses hi rawl hi kan duh ti lo kan fih in ti mana le changreu zong kha Bawipa thinhang tuk i meiru le thlah hnawh ciammam hna i a cuk hna tomtom in an thi ko. Bawipa sa Moses Bawipa rak kan nawl piak zok kan thi dih cang lai. Moses nih Bawipa van nawl tikah cun Moses nih zeiti Moses darul pakhat in ser law a cungah tar vai tungah khin tar law meirul ka thlah ṭhan lai a tomtom in a cuk hna lai i a zohmi a zoh man mi paoh an dam lai ti si. A pawngte kalmi te maw ti ni mam hlah a va tawngmi te maw ti la a zohmi paoh an dam la ti. Phungchim thiammi pawl nih capo an sei tawnmi cu a zoh kho lomi zong an lu an merh chom hna zong an zoh an dam ti cu. A van cuk thluahmah hna tik an van zoh bak an zawtnak vialte an rul cuk hma vialte dam ti si. Kha bantuk khan Bawipa Jesuh nih amah kutai nih chimmi cu Johan ngan pathum me le ah Moses nih darul kha thasaral mulak a tar bantuk khan mi fapa zong tar si ve lai. Cucaah amah a zumi paoh zungzal nunnak an ngei lai. A luan ciami kum thong ni le something lio vailamtah cung a thihnak a zummi paoh ti kha lio hrawng ah ti lo. A zummi paoh ti. Tuchun ni a temtuarmi Bawipa Jesuh Khrih a thihnak a zummi, a thawhṭhannak a zummi vialte thawhṭhannak kong zarhpini zing kan chim ṭhan te lai. Cu ruangah cun pei kan leiba ṭialnak cauk cu a chung i ummi upadi vialte khan a hrawh dih cang i vailamtah cung an khin chihnak thawng khan kanmah dawntu ti lo ding a hlonh a ti cu. Hell tangnak nih upadi vialte kha a delete dih. Na sual ruangah ṭia zung ah kal ding na si. Judge pa nih na sualnak record vialte a rak delete tikah khutla bian in ceih khawh lai. Jesuh Khrih na van zum bak ah khan hell tlaknak ding Adam cithlah na sinak kha an delete dih. Hmuh khawh a si ti lo ti si ko. Kan minung hlun cu Khrih he vailamtah cungah thah si si cang ti kha kan hngalh te. A sualmi kan minung hlun cu zeicahdah thah si ti ahcun sualnak sal kan, kan si ti nak hnga lo caah si ti. Roma ngan paruk hme paruk ah. Jesuh Khrih cu Pathian nih a thi in ngaihthiamnak sertu ah a tinhmi a si. Cu ngaihthiamnak cu Jesuh Khrih zumhnak thawngin hmuh ding a si ti. Roma ngan pathum hme 25. Kanmah tuahsernak ai tel lo. Jesuh Khrih zumhnak thawng lawnglawng co khawh a si ee. Cawnnak, cawnlonak, nu na si ai, pa na si ai, zidah zidah san lo. Jesuh Khrih cu Pathian nih a thi in ngaihthiamnak sertu ding a tinhmi si. Jesuh Khrih cu zumhnak thawng cu cu co ding si ti. Hika zawn ah hin thisen rianṭuannak pakhat te ka van chim ṭhan ta lai. Exodus a ngan 12 a mi pathum ah atu thla nili ni ah hin pa pakhat nih mehe eh, pa pakhat nih amah le innchungkhur khar ca cio ah tuu pakhat maw meheh pakhat maw aa thim lai. Cun a thi kha tlawmpal in a lak lai i an in ka nan inn ka tung le nan inn ka bang hna khan nan nalh hna lai. Inn chungah sa nan ei lai ti. Zan ah Egypt ram chungah ka van i chok lai i thisen ai nalhnak paoh hi Israel mi an si ti ka thei lai caah kan lanhtak hna lai. Thisen ai nalh lonak paoh cu Egypt mi an si ti ka thei lai caah fater paoh saṭil minung zong ka thah dih hna lai ti. Zan ah Bawipa ai chok ciammam i thisen ai nalhnak paoh kha Israel mi an si ti caah lanhtak hna. A chungah lungput ṭhalo lung ko hnga lo ma um e? Bia ṭhalo chim hmang mi um ko hnga lo ma um e? A zoh bak ah khan Israel mi an si ti a lanhtak hna. Cucun Jesuh Khrih a zumi paoh thisen chinchin neimi paoh cu kan sualnak zoh tikah vancung kai khawh si lo caah Khrih thisen a zum cangmi kan sa e vancung a kan lanhtak peng lai. Ka kha kan chim duhmi te si ko. A tawinak tein ka chim duhmi ka chimmi si. Cacun nanmah luatnak man cu a sungmi thi, dotlak lonak zeihmanh a ngei lomi tuufa thi bantuk Khrih thi kha a si ee. Vancung kan kainak ding ah hin Peter kuat khat a ngan pakhat hme lei kua nan luatnak man cu tangka in motor fimnak ti lo Khrih thisen a si ti. Thisen rianṭuannak phunli kan chim tawn. Nannih cu Pathian nih vel in ngeih hna caah an khamh hna i khamhnak nan hmuh cu nanmah zumhnak thawngin a si. Khamhnak nan hmuhmi cu nanmah tuahmi a si lo, Pathian laksawng a si. Hi kong ah hin nan i porhlawt khawhmi zeihmanh um lo, zeicahtiah nanmah tuahṭuannak thawngin nan hmuhmi si lo ee tiah Efesa ngan pahnih relnak pariat ah kan hmuh. Kan luatnak man cu khamhnak kan hmuhmi cu mu kan zumhnak pakhat ti lawnglawng a si ee ti. Dinfelnak fel lonak ai tel rih lo ti. Asinain kan chim cang kha. Pianthar nu sualnak tuah cu hell tlaknak a si ti lo nain nun chung a zun ṭhan. Nangmah lawng nih na zung lai lo, sualnak fak deuh cu na fale tiang nan zun rih lai. Hlan lio ram uk bawi pawl hi ti bantuk mi nupi ai lakmi mi va ai lakmi pawl ti bantuk pawl hna cu nan lut kho lai lo. Chiatsernak kan tung. Kaka herh ahcun kan cawn ti lai. A luatnak lam um ee. Khakha tuan deuh zan ka chim bantuk khan Roma ngan panga a hme Roma ngan pali hme panga cun sihmanhsehlaw rianṭuannak si loin zumhnak tu a ngeimi nih cun Pathian nih a sualmi cu a sual lo a chiah ti a zumh i cu a zumhnak cu Pathian nih amah he remnak ca a lakpiakmi si ti. Cu a zumhnak pakhat te lawnglawng cu Pathian le minung i remnak ding a lakpiakmi te si ti. Roma ngan pali hme panga a sualmi bak kha zumhnak thawngin cu a zumhnak cu minung le Pathian i remnak ca ding lakpiakmi si ti. Pathian nih rianṭuannak tel loin miding bantuk ah a cohlanmi pa kong a cohlanmi pa aa lawmhnak kong David nih a rak chim tikah hi pei a chim duhmi a si cu Pathian nih an ṭhatlonak ngaihthiam i an sualnak khuhpiakmi pa cu a va lawm dah. Pathian nih sualnak a tuahmi pa sual lo a relpiakmi cu a va lawm dah a ti. Hi tluk kan sual na riureu i Jesuh Khrih zumhnak thawng vancung kai ding si cu hi zong hi ai lawm lomi cu na zumh ning hman lo ti si ko la thei ve hlah. An palhnak kha kai cing ka zaangfah hna lai i an sualnak vialte kha ka hngal camcin ti lai lo ti. Hebrew ngan pariat a mi nih ahcun Khrih thihnak nih kannih cu a kan luatter cang. Cucu kan sualnak ngaihthiam a si tinak a si. Pathian vel cu a va lian ngan hringhran dah ti. Le nichuah lei le nitlak lei a hlat bantukin hell tlak dak ding nan sualnak vialte cu lamhlatpi kan ṭhial piak cang hna ti. Ahohmanh nih zingkan kal sal nitlak lei kan phan kho lai lo. Kha bantuk khan Jesuh Khrih ṭha te a zum cangmi cu chunglei a thiang thlarau tette neimi cu nan sualnak hell tlaknak ding i ai hlat ah kan ṭhial piak cang hna. Hell ah nan tlak kho ti lai lo ti. Zung voikhat ah zungzal ca ding in kan khamh hna ti. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih Pathian Fapa si tiah thinlung dihlak te a zum lomi hna cu zeidah an ton lai? Belh kha belh cu an pumh hna i an khangh hna bantuk khin caan dongh tikah cun si te lai. Mi fapa nih hin vancungmi kha a thlah hna lai i a pennak chung i ṭhatlonak tuahtu vialte hna le mi a sualtertu hna vialte kha a pumh hna lai i meiphu chungah cun an peih hna lai ti. Cuka cun an thi lai ti maw? No. An ṭap lai, an hacang ni rial lai ti. Hell ah thi um lo. Jesuh nih chimmi si Matthai ngan lei thum relnak 40 a kan cawnpiak. Bel cu nu le pa nih lo nan tuah tikah nan khangh dih, nan pummi khi. Khi bantukin vancungmi vawlei thlah hna lai i vawlei cung kili vialte misual mi vialte auh hna lai, a pumh hna lai, khangh hna lai. Cuka cun an ṭap lai, hacang ni rial lai. Cun Pathian mi hna cu a pennak chungah ni bangin an ceu lai. Cucaah hna ti Pathian nih hna theihnak ding hna kan pek hna. Hna ngeimi paoh nih thei ko u a kan ti. Na piangthar taktak maw? Zati lung nih hla kan phuah piak. Vawlei cung chaw zeidah na khon cang? Inn ṭha lo ṭha zeidah na neih cang? Suingun chawva zeidah na neih cang? Na fanu na thlau sual maw? Na fapa na thlau sual maw? Na nupi na thlau sual maw? Na va na thlau sual maw? Chim duhmi cu an piangthar taktak cang maw? Khamh na ngamnak an nei maw? Ti Atu chan cu Bawipa nih thluachuah kan pek i khamhnak co tiang lawng si loin vancung pennak thawngṭha chimmi kan um cang. Hlan ah kan cun Laitlang kan cun khamhnak le lam le kui lawng kan rak phan kho i Pathian pennak vancung pennak kha cawnpiaktu kan rak nei lo. Hika zong ah an zoh law meizik he Pathian a hngal lomi hna le Bawipa Jesuh kong thawngṭha ngeih duh lomi hna dantat awk i a rung ṭum tikah ding tein a tuah lai ti. Thessalon kuat nih a ngan pakhat a hme pariat ah Bawipa hi Jesuh i vawlei cung hong ṭum tikah caan dongh tikah miat hna lei lo nang na rum pah na fim pah Joe Biden Putin na tuah lo president na tuah lo ding tein bia ceih lai Jesuh kong thawngṭha ngei duh lomi hna le Bawipa Jesuh kong ngei duh lomi hna dantat awk a ṭum tikah ding tein bia ceih lai. Bawipa cu a mi hna lak awkah sunparnak hmuh awkah a rat i a zummi vialte an hlorh ni cu ni lian ngan ahcun annih cu zungzal rawhralnak dantatnak an hmuh lai ti. Kum khat ti lo zungzal. Jehovah Witness ka hawipa nih cun Zachum nan Pathian biakmi hmaan lo ti. Zeiruangah ka ti le zeiruang dah hell umter ti cu. Dawtnak Pathian nan ti ne lo maw ti. Kei nih ka timi cu na nu pawchung in na chuak i na thi ni tiang hi vialte thawngṭha a tam i na ngei duh lo Jesuh i Pathian Fapa Messiah vancung a hung ṭum ti na zumh lo cun no choice ko na tla ko lai. Bible na hmu lo maw ka ti cu. Holh ve ti lo. Hika hin a chimmi cu sihmanhsehlaw nannih cu kan in chimhmi hna bia khan nan zumh caah sunparnak a pe a hlorhtu hna lakah nan i tel lai. Cucu dawh kan i ngaih cemmi si kannih pawl hi. Biatak kha hngalter kan si cang hnu i kan sual lengmang ko ahcun sual thennak ca raithawinak caah zeihmanh a um ti lo. Hebrew ngan pahra 26 ah Jesuh kong thawngṭha ṭha te cawnpiak zong ai thleng kho lomi cu nannih ca raithawinak dang Jesuh raithawinak zei rel lomi cu raithawinak dang um ti lo ti nan ca tangmi cu biaceihnak le Pathian a dohmi hna hrawktu ding mei ṭihnung lawng kha a tang ko cang ti Jesuh kong thawngṭha special in cawnpiak lengmang zong a zum kho lomi cu nannih ca cun raithawinak dang um ti lo no choice hell nan tla cang lai ti ṭih a nung tuk na fa a pianthar lo cun a pianthar la lo pastor a piak hna ca na va a pianthar lo ahcun ziah cawnpiak tu piak hna ca rawl ul piak hna ca hell kan tlak ding na ca cun chuak lo te rak um pe ṭhat deuh cu Australia hika nan khuapi hi phat hmanh hi nangmah ta si zongah na nunnak na sung tung zeidah miak? Fimnak vialte zong nei dih law, rumnak vialte zong nei dih law, hell le tlak zeidah chuak lo tim ṭha deuh hnga lo maw? Na tuak lo ṭha ti na tuak lo. Na nupi piang thar cang maw? Cucaah cun Jesuh Khrih nih zei kan ti? Marka ngan pakua in lak 43 ah cucaah na kut nih an pialter cun tan hlonh a ti. Kut pahnih he a mit lomi hell chung tlaknak i kut mu lo in nunnak chung lu nan cah ṭha deuh ti. Cuka cun an tho lu an thi ti lo mei mit ti lo ti. Au chimmi Jesuh chimmi keimah chimmi si ṭung lo. Na ral ṭha hlah. Thluak chuang ah lo. He tlak hnu ah maw ka nu aw Bawipa ka nunter ṭhan law vawlei ah na rian ka ṭuan ṭhan lai a ngah lo. Hell tlak hnu thim ding um ti lo. A chim ṭhanmi cu na ke nih an pialter cun tan hlonh ti cu. Ke pahnih he hell chung tlak nakin ke lo i nunnak chung nan luh kha nan cah ṭha deuh. Cuka cun an tholung an thi ti lo mei mit ti lo ti kha. Hell chungah tholung an um maw? Ziah thei har tuk te. Na min nih an pialter ahcun khoi hlonh a ti cu. Ho chimmi Jesuh chimmi me te keimah chimmi si lo te. Mit pahnih he hell chung tlak nakin mit pakhat he lawng Pathian pennak chung luh kha nan ca ṭha deuh. Cuka cun an tholung an thi ti lo mei mit ti lo te. Chim duhmi cu kuttan taktak kha chimmi si lo, mitkhoi a chimmi si lo. Zeitluk a pasal mi hmanh nih zuri hmanh nih setama hmanh nih thi ka ngam a timi hmanh khi thongthlak hmanh nan cel lo. Na kut naam te van ah hin aho fa hmanh nih kan cel lo. Mitkhoi kan cel lo. Khinak khin hell ṭihnung deuh ti Jesuh nih. Kan khuapa cu hell ah va kal. Malaysia sual tukmi si caah inn dot hnih cung na tla le hika zawn hin a lu a dep dih le hika zawn a dep dih le zei kan ti lai hika a sam vei zawn khin a kuar. Keimah face to face in bia kan ruah. Sazapa hell kong na kan cawnpiak mi hi mu na kalnak paoh va chim ti. Ka lu lei in ka tla i sizung ah nili cooler chuang ka chiah ti. Minung hell ah kal tolh si lo eh siapa ti zeitin ka ti le kei cu casino kal peng mi ka nupi zong ka vuak zu ka ding ka nupi zong zu ding ve ti. Malaysia man ah keng nih zarh hnih chung ka hrem mi ka si ti cu. Mi ngan pi si. Biakinn chung alam to ni zeitin na lam ka ti le vancung ai tin pen lam cu ka ti cu. Le van thi bak hin ti. Amah nih chim ning te nelrawn pakhat pi khin Bawipa Jesuh kan i tong te. Bawipa ka ti le Bawipa hong ka ti hlah. Vulei cung mi vialte an hringsortu hna keimah ka si ka pa na ka ti lai a ka ti ti cu. Zu kuak khaini raja addiction a neimi khi a drug a tawngmi vialte a piang thal lomi kha nelrawn pakhat pi ah khin khat lak in an um ti. Atu tholung kan timi kha khi nih khin a tholung an ngan tuk ti cu aw. An tak chungah khat dih ti. An rak an rak ning hi khuaruah bak si ti cu. Mah cu ka nun hnu zongah hin mah kha kong ka ruah poah rawl kei kho lo ti ka fih tuk nak ah hin nungak dawh he tare rawn pi ah khan tholung nih ti kan ei hna ti. An tuar ko Bawipa hor kan bawm tian au ti. Na hmu maw ti ka hmu ti. Nangmah hi ti tuah ding na siak ti ti cu. A thir bak in ka thir ti cu. A van chim ṭhan mi cu hong ri a ti la ka kalpi ti. Vawlei cung i hlawhhlang nu pawl hi an kut in an ṭem hna teng kan ken ṭeng ken ṭem hna ti. Cung an thlai hna le an chia ṭha thing an sawh hna ti. An rak tuk ning hi zoh ngam si lo ti. Hlawhhlang nu sin a kalmi cu ti bak an tuah ve hna ti. Bawipa Jesuh nih hitin kan tuah ding nangmah hin na sia ka ti ti cu. Cucu a hremtu pawl cu si ti. Minung nak an ngan deuh ti le an mit hi a tung in um ti cu. An kut dong hi pahnih lawng si ti. Cucu vawlei cung duh paoh i a sual pawl a hremtu an si ti. Na ṭih maw ti ṭih. Hiti bak kan tuah ding na sia ka ti ti cu. Hong riak ka ti la kalpi rih ti cu. Vancung ah a ka kalpi ti. Vancung hi keimah ka hmuh ning ahcun ve ah a ka ti lam ah nih mu dot thum phun ka hmuh ti. Cuka cun vawlei cung i kutzeng mihrut pawl vi pawl khi an fim dih an i dawh dih ti. Kan khanu tuan te rak thimi mihrut nu um cu. Cu ni cun a van ka zoh le eh ani ṭa khan si lo maw ka ti le ka si ee ka ti le a ra le a ka kuh ti cu. Hi kan zeitin na phak khawh a ka ti ti. Bawipa Jesuh nih vancung ah ka chawhpi kai lawm tuk siling bak ah ti a thiangmi te hi pakhat tikhur ka hmuh te. Ka pa ka ti hal tuk ka celh ti lo ka ti te. Hi ti hi din ka duh ee tiah ka nawl te. Hi ti a dinnak nawl na nei lo nang cu te. Hi ti a dingmi cu hi kan pen um thai cu. Nang cu vawlei cung na sual tuk caah nangmah bantuk misual vialte kha na ṭum ṭhan lai i na mumi vialte na chimh hna lai a ti ti cu. Ka cel lo ka ṭah bu bakin va kir ṭhan a ka ti ti. Cucun sizung a chungah hin ka angki an rak ka thlen cuahmah lio si ti mei Malaysia su mu mei khang dingah an rak ka thlen cuahmah lio si ti. Le ka hong nung le ka angki a ka thlengtu pawl hi ka van hol tikah an zam dih tin zatin. Talak nih chuak ti mu. Keimah ka si ko ee zam hlah ka ti zong an duh lo te. An zam chih chin ti. Tlawmpal ah ka kut ka zoh na le khan dang mi pawl an rak la lai te khan an van ka tual ka hmuh tonmi vialte ka chimh hna i ka fanu te kha a sala fa kan neihmi ka nupi kan neihmi ka lak ti ka lak i saza hoi cung tum ngak ṭah khan ka chiah keimah hi tette khan ah kai thawh cang lai a ka ti asinain COVID-19 lio ka si kaw mu kanmah khua khan si ai ve ka va kal cu le COVID-19 lio si ca khan thawngṭha zong a chim kho ve lo tu tiang thawngpang dai thai le cu hi tuanbia si lo amah nih a va hmumi lawng te chimmi si kha ca khan minung hi kan thi hnu ah hell hi um hlah selaw vancung hi um hlah selaw zeiti kan va sual zong a poi lo cu hell bawipa nih Jesuh nih tim luk ang leiruk a me kua zong Lazarus le mirum pa kong kan cawnpiak dih cawnpiak dih cuahcun ka chimmi zong ka van sau cang caah nazi pakhat dengmang ka chim cang i ka ngol ko lai le atu ah tuchun ni Bawipa Good Friday ah hin kan Bawipa Jesuh nih a tuarnak vialte nangmah le keimah ca a tuarnak vialte kha tampi kan chim kan chim khawh kan chim kei cu biachim thiammi ka si lo caah mu hika zawn ah Jesuh an vuinak kong te kha a donghnak ah tlangkawmnak bantuk van nei lai i Johan a ngan hlei kua me 38 ah cun Jesuh a rak zultu Joseph nih khan a ngaihchia tuk i Pilate sin a thli tein a va kal. Ziruang dah thli tein kal ti ahcun mi nih an theih sual lai ti phan caah Jesuh ruak hi ka la kho hnga maw tiah a va nawl. Na lak khawh a ti caah Johan an pathum i Nikodemu vancung pennak luhnak ding kongah Jesuh he bia rak el lengmang mi zum kho lomi pa kha khani kan Jesuh a zum cang caah Jesuh ton awkah zan i a rak kalmi pa Nikodemu zong kha Jesuh Joseph sinah cun a kal i, a kal i ti zihmui pawng zakhat tluk mura Elois cawhmi kha mu aa ken ti pawng zakhat bak ai ken ti zihmui cu hna pahnih nih cun Jesuh ruak cu an lak i Zihmui kha zihmui he khan khiangrang puan in an zual. Cucu Judah mi hna nih vuinak i ruak an timhtuah ning cu a rak si ti. Jesuh zong cu khate khan ahohmanh nih an zohkhenh ngam lomi kha Joseph le Nikodemu nih khan sunglawi pawng zakhat tluk a simi zihmui khan ṭha tein an tuam hmuai ti si. 41 nak ah cun Jesuh an thahnak hmun ah khan dum pakhat a um i cu dum chungah cun ahohmanh an vui rih hna lo. Thlan thlan kha pakhat a um ti. Thlan thar pakhat. Cu ni cu Judah mi hna Sabbath ni Sabbath lai ni a si ca le thlan cu a neih zong an neih lo caah cuka hmun ah cun Jesuh cu an chiah an vui timi kan hmuh. Le kan Bawipa Jesuh Khrih cu Cathiang ning tein atu zan hi cu thlan chung a um ni te kha si. Cucu minung tampi nih an vui lo ti si. Joseph Jesuh a rak zultu Joseph kha le Nikodemu anmah pahnih tein an rak vui timi kha kan kan hmuh. Le atu hi kan Bawipa Jesuh Khrih cu thlan chung um ni kha si. Cuahcun tuzan le tlamtling lo ngai in kan chimmi Good Friday hi a theitu ngaitu kan zate ca Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh.